Supak kul tatkan tan appíng kumpasuké lairu mapopénam tatko lubidu je sé Guwahati Mohanogor aralokké Rajiv Bhavan lokké sé moimangko léngkandu je Guwahati Mohanogor aralok duné Rajiv Bhavan émnam dé ngoluk all Assam sokké Congress lok muikho karjaloi dé, muikho karjaloi do bulukké sekseko Bidhan Sabha election kelipéné candidate duji appídé abedoném longkokép ladung ké silok longé sé abedon dok last longé odémípé supak sé moima hém kato appíngé kato sé abedon dé si last longé émna appíng homosti Bidhan Sabha homosti homosti dokké gíla Sodiya tokké Dubori bopé bokké 126ta Bidhan Sabha homosti dé bulu appíng homosti lokké dutapé tinta packet pasta lopé satta lopé eta homosti 11ta lopé abedon binné duje party légangé High Congress dok ticket dok légangé 2026 son sok election dok légangé odokké supak kamangé bé election dok matun derma din ko dubo derma ara dok légapé bulu Gaurav Gogoi bí abedoném madu je buluk Congress committee odokké popolokké yungmaksul Congress égom supak sumropla dukdu je mane ngoluk kapikai ngoluk Congress sé yungmaksutom aimai émna Guwahati Mohanogor aralok duné Rajiv Bhavan dém irga porporpé silo bulu sémpin agérém gerdu je jindabad émna ludu je Rajiv Bhavan do appílokké homosti homosti lokké 126ta Bidhan Sabha homosti lokké abedoném bidu je ngom akon dé ludu ngom ticket dém bipé lage, akon dé ludu ngom ticket dém bipé lage émdu je édémípé supak anupé Gaurav Gogoi bí buluk, Gaurav Gogoi bí Assam Pradesh Congress lok sobhapoti dém palangkula appíngé mépo sakpola supak oinu rajonitik dol lokkokom Congress do gadung émna ngolu kinna duje bejerungko odokké ebar Assam so Congress sorkar duye émna bulu ludu je odokké supak kul tatkan tan appíng kumpasuké sé lutatsém sogolok mépo dubo.